Ecche 5 tarik, 5 mas, 2024 ingreji robibar benni 9ta lokke Ededergang Suluanir gabucche jodar arhaniye Andalsora bidire Silsora sidu Buddho Jhornanot hajor bijor hajebar jai jukkol gora oi. Siyot ajilelak ama Ededergang Suluanir gabucche jodar subonanu dango Thomas Chakma, a habideng dango Pibir Chakma, loge ajilelo Solladari jodar sabangi sunanu Sujoy Chakma, aro se loge ajilelak ama Ededergang Suluanir gabucche jodar balukko sabangi. Ecche siyot Solladari jodar sabangi Sujoy Chakma aro ama subonanu a habideng dagi jagagan deginei hub abile chebar okto oye. Hitte bili sen nange bana Buddho Jhorna oyede, hame horoje no saje guri abile sadon tara. Sot jenei delakkoi goda sero palla bana mattolli jinijor bodol jeni ekkore omohodo besacchi a besunjuk lagibar. Senotte tara bekkuno idu jigune jigune Tamjang Jhornan sebatte jan, tara gele jate mattolli jinissoi no jan para. Sero hitti pani bodol, heba jinijo packet no pelan para. Hei hai ekkan jagat thubei thoinei somburi ejon para. Siddigol guri hojoli rageyon tara. Sen dolei thole ama bekkunor gom nang porak porak guri dejo idu porojado idu pudi udibo. Sene aro judi gele nijor jaga mone guri ekka haje ejon para guri hojoli rageyon tara. Headline Story channel-o follow gurinei ama loge somar bodi thakko, patturu turu. Bekkunore juju a patturu turu. Mui Sujoy Chakma, Gabucche Jodar Rejjo Committee-r Advisory Committee member. Te ecche mo loge ajil agon Ededergang Gabucche Joda Suluani Committee-r President Sunanu Thomas Chakma. Indi mo dagedi boi age, ei Secretary Sunanu Pibir Chakma. Te ami ecche idu ecche, ei Silchora Andasora sidu, te ami je udi je ecche sen olode hedokke, amar ei Silchoragan eto dol jagat age, se dol jagani bojong oi jalloi, bibinno jon ene idu nana dhoronor mod bang aro nana hajor hajor ham guri jattonni. Te amar hiju hiju hajanar uddeccho nine ami iyot buji ecche, bekkune ami ham gurir. Te mui aja ragem, jat somajo sidu, Tripura rajyor bek munucchuno sidu, jara jara idu beribatte ebak, tara jate dole gurine ei jhornaganot jate ejette dinot dole gurine tigi thai ebong dol gurine di jan, senotte se jinissani jate goronni, bojong bojong hamani jate hissu no goron, ami bekkune sidu appeal rager jate ei Buddho Jhornagan je dol jinissan ei ejette dinot aro dolottun dol guribong bekkune milinei. Te Gabucche Joda toppettun ami bekkunore appeal guri. Juju, ar patturu turu.